Ентешӗмӗрсем, тӑванӑмӑрсем, паянхи кӑларӑмра эпир сире Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче мӗнлерех пирӗн хӗр сӑри иртни ҫинче кӑтартса каласа парасшӑн. Ку пӗрремӗш уяв мар. Ку уяв пирӗн халь регион шайӗнче пула пуҫларӗ, мӗншӗн тесен пирӗн марта хӑнара паян Шупашкар тӑрӑхӗнчен Элӗк районӗнчи артистсем, чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова, вырӑнти артистсем тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑмра курса пӗлетӗр. Елена Леонтьевна, мӗнле шутлатӑр ҫакӑн пек уявсем пире кирли? Питӗ кирлӗ. Мӗнле хак панӑ пултӑн? Хакне кӑҫал пӗлтӗрхинчен аванрах ирттерет. Тата илемлӗрех малалла ирттерсен аванрах. Вот ҫакӑн пек уявсем кирли пире. Мӗншӗн кирлӗ? Тӗллевне ӑҫта пул? Кирлӗ. Ҫамрӑксем сӑра мӗнне те пӗлмеҫ, хӑмла ӑҫта ӳснине те пӗлмеҫҫӗ. Хуплу хуплу мӗннине пӗлмеҫҫӗ, шӑрттан тума пӗлмеҫҫӗ вӗсем. Вӗсене эпир кӑтартмасан вӗсем манӑҫаҫҫӗ ҫав япаласем. Эпир вӗсене кукаҫей, кукамай, асатте, анне тунӑ тунӑран кӑна пӗлетпӗр. Эпир те вӗсем туман пулсан пӗлмен пулӑттӑмӑрччӗ. Вот ҫакӑнта та пӗри мӗн чухлӗ ентешсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӑл та ман шутпа кирлӗ уяв пек туять. Кирлӗ, кирлӗ, кирлӗ. Питӗ кирлӗ япала. Пире куракансене сан чӑвашсене мӗн сунса, мӗн сӗнсе калас килет? Пухӑнмалла пурнӑҫ вӑл. Кравать ҫинче, диван ҫинче выртсан та иртет. Ҫӳремелле, пӗрле пулмалла. Пӗрле пухӑнмалла, пӗрле пурӑнмалла. Чӑвашсене ҫакӑн пек пурте пӗрле пулни савӑнтарать. Концертсене ҫӳремелле. Пурнӑҫ апла та иртсе кайса. Пурнӑҫ иртет, капла та иртет. Тавтапуҫ. хӑйӗн ӗмӗрне вӑрӑмлатас тесе савӑнма килнӗ пирӗн ентешсем. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх эпир Кӗрсӑри уявне кашни ҫул ирттерсе пыратпӑр. Вӑл пирӗнтен тухнӑ йӑла мар, тахҫанах пулнӑ вӑл. Жюри пирӗн ҫичӗ ҫынтан, паян аслӑ лайӑх чӑваш арӗсем, чӑваш пикисем пулчӗҫ, вӗсен хушшинче культурӑра ӗҫлекенсем, ҫутӗҫ ӗҫӗнче ӗҫлекенсем, ҫавӑн пекех врачсем, тухтӑрсем, нарколог та пур пирӗн. Эсир пӗлетӗр, облаҫри пирӗн главный нарколог чӑваш. Эпир сцена ҫине чӗнсене, вӑлах пирӗн паян уявӑн пӑртак паян пулӑшавҫи, вырӑсла каласан спонсорӗ. Ну, халӑх юратмасть нумай калаҫни, юрра юратаҫҫӗ вӗсем. Пуҫлатпӑр, кам ҫӗнтернӗ унта? Жюри пирӗн пӗтӗмлетӳ тунӑ, эп унта хутшӑнман там. Пирӗн ку конкурс ҫулран ҫул вӑйланса пырать, хӑватланса пырать. Эпир хаклатпӑр лайӑх сӗтелшӗн, чи лайӑх сӑрашӑн, тараватлӑхӗшӗн, хӑни хуҫи мӗнле илемлӗ сӗтелне кӑтартма пултарнишӗн, унта мӗн мӗскер пуянлӑхӗшӗн пӗтӗмпе шута илсе паян ҫаксене ҫаксем парнене тивӗҫ. Вуласа паратӑп. Моисеева Зинаида Михайловна. Вырӑсла ҫырнӑ кунта. За участие в областном конкурсе Кӗрсери в номинации «Чи пуян сӗтел». Чӗнетӗр Зинаида Михайловнӑна. А эпӗ сцена ҫине чӗнетӗп облаҫри тӗп нарколога Садюхин Анатолий Исаевича. Тархасшӑн, Анатолий Исаевич. Праздником всех, машина. Чӑваш халӑхӗ вырӑсла калаҫни юратмасть, уйрӑмах уявсенче. Уяв ячӗпе. Уяв ячӗпе, Чӑваш Ен. Мӗне, Зинаида Михайловна, сире сцена ҫине кӗтетпӗр. Саламлатпӑр тата та хутшӑн. Инесса Юрьевна Лапшина. Ульяновск районӗнчи. Журналистсем штабӗ ӳкерме. Елена Трофимовна Парамонова чи кӑпӑклӑ сӑра туса килнӗ. Трофимовна пилӗкпе нихҫан анатран сӑра тӑвасси ҫӑмӑл ӗҫ мар, валли ятарласа тунӑ тӗве паха парне. Область больницинче медсестра пулса вӑй хурать. Таркашин Елена Леонтьевна. Пуҫламӑшӗ вӑл. О, Укӑлча ансамблӗн пултаруллӑ артистки вӑл, Лянкина Елена Николаевна Мандизова. Ку ҫынна уйрӑмах тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илӗр. Чи ҫӑра сӑра туса килнӗ Моисей Семенович Гордеев. Аслӑ прапорщик Моисей Семенович. Ульяновск Керемзит генеральный директорӗ, ҫавӑн пекех облаҫри чӑвашсен еткер фончӗн пурнӑҫлав директорӗ Садюхин Анатолий Исаевич тата пирӗн килсе ҫитеймерӗ, вот-вот-вот килмелле. Федор Иванов, Федор Тем Федя Иванов Федор, Вӑрнар чӑвашӗ, Симбирский фасад генеральный директорӗ, пурне те пысӑк тав, сире тата пысӑк тав. Мӗншӗн тесен эсир ҫакӑнта килсе уява ирттерме пулӑшнӑшӑн. Уяв вӑл пӗччен иртмест, уява халӑхпа ирттермелле. Эпир те сирӗншӗн ӗҫлетпӗр, пулӑшӑр, пӗрле пулӑр. Ниҫта та манса кайӑр, яланах калап. Чӑваш пӗтсен, тӗнче пӗтет. Сыхласа хӑвармалла пире. Вон халӗ тӗптеҫҫӗ трампа, те чӑваш, те вырӑс теҫҫӗ. Аптӑратӑп пурте. Эп шутлап чӑваш тесе. Тавтапуҫ сире уяв ячӗпе те пулать. Пире ӗҫке чӗнет. Хисеплӗ ентешӗмӗрсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ пӗрремӗш пайӗ еткерӗн вӗҫленчӗ. Ҫитес шӑматкун кунӗ сехет те 30 минутра сире эпир Кӗрсӑри уявӗн иккӗмӗш пайне курма чӗнетпӗр. Тӗрӗс-и, Инесса? Вот Инесса пирӗн чӑн чӑвашла тӑхӑнса килнӗ пӗрремӗш хут хутшӑнакан чӑваш пики. Уяв килни килӗшет-и ку сана? Мӗн енӗпе? С какой стороны? Ульяновский район. Нет, нет, нет. Чем нравится вот этот праздник? А, праздник? Ну, то, что все варят пиво, новый, с нового урожая. Собрали урожай. Собрали урожай и праздник. То, что закончили. Всех земляков собирают. Всех земляков собирает на этот большой праздник.